Minęła godzina 11, 15 minut po i mówiłam już dzisiaj w naszym poranku Radia Kaszebek, zapowiadałam naszego gościa, że cofniemy się do roku 2014. Kawał czasu, ale jak tak patrzę na mojego gościa, to wiem, że nic się nie zmieniło. To skoro ty się nie zmieniłeś, to zapewne ja też się nic nie zmieniłam. Malwina Laska-Eichmann dzisiaj razem z nami. Dzień dobry. Dzień dobry. Bardzo jest mi miło. Rzeczywiście chyba układ się trochę zmienił, ale jest sympatycznie jak 6 lat temu. Bardzo mi miło. Nasz układ studia, rozumiem. Tak. Ale wiesz, patrzę na ciebie i mówię, taka buzia dziewczynki jak 6 lat temu, nic się nie zmieniło, jeżeli chodzi o wygląd, ale w twoim życiu bardzo dużo się zmieniło. Ciężki oddech. Jechałam tutaj i sobie przypominałam ten czas, bo rzeczywiście 6 lat temu to ja byłam jeszcze w szkole średniej, jeszcze była przede mną i matura, i prawo jazdy, i już się przygotowywałam do egzaminów na studia, tak po trochu, więc rzeczywiście mam za sobą teraz, jak jechałam pociągiem, takie małe podsumowanie tego czasu i rzeczywiście tak jak to zbiorę, to tego się trochę działo. Przede wszystkim, tak jak mnie się wydaje, zawsze miałaś takie zacięcie aktorskie. Pamiętam, że na warsztatach i później piosenkę, którą miałaś zaśpiewać na finale, z wszystkiego chciałaś zrobić taki występ aktorski poniekąd, czyli gdzieś tam to aktorstwo zawsze było tobie bliskie. No i mało tego, to twoje marzenie się spełniło. Tak, spełniło się. Studia na Akademii? Bardzo to było wielkie moje marzenie, żeby studiować, żeby móc spotykać się z profesorami, którzy grają w teatrach, żeby móc mieć takie zajęcia, tak jak ja sobie wyobrażałam, czyli nie wiem, mieć zajęcia ze stepowania, mieć zajęcia z wiersza, mieć zajęcia z piosenki i to wszystko mieć razem przez kilka lat. Trudno się mówi o marzeniach, bo marzenia są takie wielkie i są takie słoneczne i są takie pełne dobrych rzeczy. Tak się człowiek spodziewa, że jak one się spełnią, to one będą takie piękne i takie wielkie, tak jak to się ma w myślach. A potem przychodzi taka codzienność i trzeba wstać na 8:30 na balet i trzeba mieć próby do późnych nocy i trzeba przyjść czasami w niedzielę do szkoły, żeby próbować, żeby uczyć się 3 stron wiersza i taka codzienność przychodzi, ale potem jest sesja, potem się dostaje jakąś pierwszą rólkę w teatrze, potem się gra swoje dyplomy i wtedy człowiek wraca do tych momentów, że tak, że to mi się spełniło, że są taki czas trudny, takiej codzienności i takiej też wytrwałej pracy, ale na pewno taki moment, że człowiek sobie pomyśli tak, ja o tym marzyłam i to się właśnie dzieje, to jest wspaniały moment. I jest takie Jest, pomimo tego, że jesteś jeszcze młodą osobą i wszystko przed tobą, no to tak jak powiedziałaś, już pierwsze jakieś rólki, nie małe rólki były gdzieś w międzyczasie, to jednak jest ten zachwyt chyba, co? Że się coś spełniło. Bo fajną rzecz powiedziałaś jeszcze przed naszą rozmową, że o marzeniach łatwiej się marzy, niż potem się je realizuje i o nich myśli. Tak, i oczywiście to dobrze, że tak jest, że się zdobywa jakieś jedno marzenie, czy drugie i dobrze, żeby potem te kolejne góry jakoś mieć przed sobą i odkrywać, ale takie momenty zatrzymania, że na przykład ma się pierwszą premierę dyplomu, gdzie u nas na studiach rok dyplomowy to jest 4, czyli on jest już za mną i dyplomem jest taka rola w spektaklu, takim prawdziwym spektaklu biletowanym, że przychodzą goście, widownia, że się tak staje przed ludźmi, są klaski i się ma taki... I to nie jest rodzina, zaznaczmy, prawda? Jak w szkole podstawowej na spektakl teatralny. Tak, i się ma taki moment zatrzymania, że udało się, żeby się też dawać sobie taki moment zachwytu, pomimo czy w trakcie tej takiej gonitwy po coś jeszcze więcej, żeby sobie dać, udało się, idziemy dalej, ale mieć wdzięczność za te momenty. Zaraz wracamy do rozmowy. Moim gościem jest dzisiaj Malwina Laska-Eichmann, finalistka Kaszubskiego Idola 2014. Dzisiaj trochę o wspomnieniach i o tym, co przez ten czas udało się zrealizować. Reklama. Gość dzisiaj w studiu Radia Kaszebek, Malwina Laska-Eichmann. Dzisiaj rozmawiamy, no właśnie, chciałabym też ciebie zapytać o ten konkurs Kaszubski Idol 2014. Byłaś jego finalistką. Czy ty w ogóle coś pamiętasz z tamtego czasu? Oczywiście, że pamiętam. Pamiętam, do teraz moja ciocia wspomina, ja miałam taką przygotowaną sobie taki performance mały, że no w ogóle jakoś tak ta piosenka jest dość taka temperamentna, przynajmniej ma takie, można
można z niej wyciągnąć jakąś taką historię, jakieś takiej kobiecie. Coś można opowiedzieć. Tak, opowiedzieć. I ja specjalnie, pamiętam, kupiłam tamburyno do tego i sobie przygotowałam taką stylizację a la hiszpańską i miałam nawet taką chustkę czerwoną i że ja w odpowiednim momencie piosenki tę chustkę tak z siebie zerwę i wyrzucę i pamiętam, to jest gdzieś nagrane. Nawet mam na jakimś starym tablecie, jak mi się nie chciała ta chustka zerwać i ja na trzeci refren dopiero jakoś mi się udało z tym zamocować. Więc to oczywiście, że takie momenty najbardziej zapadają w pamięć, ale pamiętam bardzo warsztaty, gdzie dla mnie spotkanie z Weroniką Kortal. Którą pozdrawiamy, na pewno słucha, bo ona tylko jak zapowiedziała, że będziesz u mnie w studio, to koniecznie mam dać znać, więc pozdrawiamy Weroniko, na pewno słuchasz. Pozdrawiamy. I pamiętam te warsztaty, że to było, ja już wtedy troszkę jeździłam na jakieś obozy, takie aktorskie, czy jeździłam na zajęcia teatralne, ale to było dla mnie takie pierwsze, bardzo inspirujące wokalne spotkanie i też doświadczenie takiego zbiorowego śpiewu na głosy, że pamiętam, że to było dla mnie takie duże przeżycie, że bardzo dużo ludzi świetnie śpiewało i pięknie brzmieliśmy razem, mam wrażenie, i to bardzo, bardzo to pamiętam. Wy też bardzo zgraną ekipą byliście, z tego co pamiętam. Zresztą wszyscy nasi idole, każda chyba edycja to było naprawdę fajni ludzie. Przede wszystkim tacy, których pasja do śpiewania i do aktorstwa również. To było coś, co jednak było na pierwszym miejscu zawsze. Masz kontakt z ludźmi, z kimś czasami gdzieś piszecie, dzwonicie do siebie? Taki facebookowy. Tak. To są akurat najczęściej. To jest normalne, duże jasne. plusy Facebooka, tak. Ale to dla mnie to jest zawsze jakieś takie miłe, że widzę, że ktoś tu śpiewa, coś tu nagrywa, tu występuje. Ludzie się zżywają przy takich rzeczach, jak mają, nie wiem, mieliśmy też zajęcia taneczne, chyba zawsze są przy idolu. I tak. Jak człowiek ze sobą potańczy, uczy się kroków, to zawsze się ze sobą zżywa, więc ja mam dużo ciepłych wspomnień. Mówiliśmy o tym, że tutaj aktorstwo dla ciebie zawsze było ważne. Występujesz w Teatrze Narodowym, wystąpiłaś również w filmie, który możemy oglądać na Netflixie. Tytuł? Podpowiedz. Wszystko dla mojej matki. Serdecznie zapraszam do oglądania. Film mówiący o? To jest film o dziewczynie, główna bohaterka to dziewczyna z zakładu poprawczego, ale pokazuje też całe takie środowisko poprawczaka dla dziewcząt i ja gram tam również jedną z dziewczyn, która do takiego poprawczaka trafia. Zdjęcia mieliśmy w takim czynnie działającym, prawdziwym zakładzie poprawczym, więc jest historia oddana i klimat bardzo jest prawdziwy. Też wiem sama, bo w ramach takiej dokumentacji przed zdjęciami do filmu, to mieliśmy okazję pojechać do takiego poprawczaka, żeby poznać dziewczyny, żeby trochę się rozeznać w klimacie, jakie one są, jakoś poznać. Wiadomo, że każda dziewczyna to jest każdy człowiek w ogóle. To taka osobna historia i też każda z tamtych bohaterek też to jest jakaś taka osobna, wielka historia. Czyli warto obejrzeć, na pewno. Warto. Myślę, to też film, który pojawił się na Festiwalu Filmów Fabularnych w Gdyni, czyli na naszych terenach był i w Kościerzynie mówiłaś, tak? Że był chyba wyświetlany. Tak. On był właściwie rok temu, był w Gdyni na festiwalu, a teraz tej zimy się udało zrobić jedną projekcję w Kościerzynie, co też było mi bardzo miło, że mogłam się spotkać z moimi nauczycielami, z rodziną, ze znajomymi, przyjaciółmi. Słuchaj, każdy taki postęp, czy film, czy gra na deskach teatru, czy przede wszystkim spełnione marzenia, to jest wielkie osiągnięcie, to jest wielki sukces i nagroda dla samej ciebie pewnie, bo to jest dla ciebie ważne. A czy jakieś osiągnięcia takie, statuetkowe, nagrodzone już gdzieś się pojawiły? Jest mi bardzo miło z tego powodu, bo w ogóle moja to jest jedyna, jaką mam, czyli nie wiem, czy ostatnia, jest na pewno pierwsza. Ale to jest dostałam nagrodę za najlepszą interpretację kobiecą na festiwalu filmów krótkometrażowych za film Kwiat jednej nocy. Gdzie, dodajmy? I to we Włoszech. Właśnie. Tak, ja bardzo lubię Włochy, jakoś ich temperament, ich klimat, więc jestem przeszczęśliwa, że to właśnie od nich. I też mogłam z nimi być dzięki tam transmisji takiej na żywo, więc było mi bardzo miło. A to jest w ogóle film, który ja nagrywałam po pierwszym roku w szkole teatralnej i to też ze studentką reżyserii i potem się okazało nagle, że takie zadanie, które miałam zrobić na studia, nagrać taki krótki metraż, to się potem okazało, że jeździ po festiwalach i się w ogóle udało, więc super. Malwina Laska-Eichmann dzisiaj w studiu Radia Kaszebę.